Ministériu Edukasaun liuhusi Diresaun Nasionál Edukasaun Inkluzivu Asaun Sosiál Eskolár halo sensibilizasaun iha munisípiu Ermera no Dili kona-ba direitu ema ho defisiénsia. Rua, kona-ba Konvensaun Direitu ba Ema ho Defisiénsia, lei baze de, ensinu báziku nian, atu nune'e ita-nia autoridade sira, autoridade lokál sira mak besik liu komunidade. Mak ne'e mak ami konvida hanesan ohin nivel sira-ne'e hotu, ami konvida mós xefe de suku, xefe aldeia sira, prezidente autoridade ho nia diresaun tomak, ne'ebé iha munisípiu ne'e ami konvida hotu. Ministériu relevante ne'ebé servisu ba ema ho defisiénsia, sira hotu ita konvida. Ita sensibiliza para sira, autoridade lokál sira bele partilla ba komunidade sira, oinsá sira-nia oan sira labele husik de'it iha uma, tanba de'it defisiénsia, difikuldade oioin sira dala ruma halo sira vontade la atu suporta sira-nia oan ba eskola, entaun ita tenke sensibiliza beibeik para motiva inan-aman sira besik sira-nia oan sira ba iha eskola para hetan edukasaun ne'ebé hanesan.